daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level Vega nädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tere . ja Ragnar . tšau . Te kuulete sama , te kuulete , vaatate saadet numbriga 338 . oi Jeesus . Jah . meil on läbi . Kõik on läbi , kõik on läbi ja nüüd on ainult ainus viis eluga edasi minna on loobuda mineviku vaatamisest , hoida pilk kindlalt tuleviku suunal . Kindlal kursil . Kindlal kursil . Aga nüüd ma kohe söön enda sõnu , sellepärast et me hakkame rääkima vanadest asjadest nagu kommentaarid . Eelmise saate alla neid jäi päris mitmesse kohta , põhimõtteliselt peaaegu kõik baasid on kaetud , välja arvatud vist siis postkast . YouTube'is Marksine kirjutas , loodetavasti te ei ostnud Diablo 2 Resurrectionit , sellist sitatormi on nagu võimatu kommenteerida isegi . pärast kommenteerime . Kui te arvasite , et Diablo 3 launch oli halb , siis see on nagu täiesti uus maailm , täiesti uskumatu . ise tegin kohe refundi , kui sain aru , et mäng ei toeta isegi ultra-wide resolutsiooni . Kekk . Lisaks on päris põnev praegu lugeda foorumid , mis täiega põlevad , mäng on praktiliselt mängimatu isegi offline'is . Lühike kommentaar , mis see situatsioon on ? Kuidas see Lennart Meri ütles , et olukord on sitt , aga see on tuleviku väetis või ? Midagi sinna kanti , ma ei mäleta , kas see on nagu mugandatud . see on mugandatud , jah . Kui pikalt see on , tähendab mugandatud ? päris pikalt , see on umbes samamoodi mugandus , et kõik mäletavad , et Darth Vader ütles , et Luke , ma olen su isa . Aga see nii oli . Pole seda kunagi öelnud . ta ütles , et ei , mina olen sinu isa . jah . Aga tegelikult see oli jah , mingi kontekstis välja võetud , mugandatud meedia jaoks lausa . jah , aga me olemegi meedia . jah . Põhimõtteliselt . Aga räägime sellest hiljem . Vaba ajakirjanduse verstapost . Virtsapost . No selge , kohe varsti jõuame Diabloni . Facebookis Alar Sapelkov kirjutas , mingit dilemmat ei ole , kes soovib seda mängu , ostab selle hoolimata sellest , mis selles ettevõttes , mis mängu tootis , toimub . kui soovid aga boikoteerida , siis on mõistlikum osta juba lennukipilet ja sõita Blizzardi peakontori ukse taha vineeris tahvliga sõnumit edastama . Seda , kui kolm aktivisti jätab mängu ostmata , see sõnum üldiselt jääb kohale jõudmata , kuna fänne ja mänguhuvilisi on piisavalt , kes kasumi ettevõttesse toovad . aga noh , see on minu tagasihoidlik mõttekäik , teie videot veel nägemata , kuna olen hetkel tööl . Vähemalt on aus . Nüüd sa saad selle saate alla jätta kommentaari , mida sa oleks jätnud siis , kui sa töö lõpetasid ja vaatasid video ära . jah . Päris hea tegelikult . Liigume edasi Discordi , MV ehk siis Miki ehk siis nii edasi ja nii edasi kirjutas , see ei ole küll saatepõhine kommentaar , aga ehk jääb see siin rohkem tegijatele silma . miks pole level1.ee veebimenüüs ühtegi viidet , kus leiaks kontakte artikli / arvamuse / arvustuse kirjutajatele , podcastis osalejate tuumikule ja nii edasi . ajaloost kah mitte sõnagi , olete nüüd 9 või 10 läbi . Level1 tähistas hiljuti 10. sünnipäeva , esiteks , teiseks meie veebileht on põhimõtteliselt , kui sa lähed sinna üles vasakule , mitte nagu laeka reklaami peale , aga seal all on level 1 early access ja see early access on eksisteerinud alati 10 aastat , ei 5 aastat vähemalt vist , see oli vist 5. sünnipäev , ma pean selle üle kontrollima , aga see oli nagu hea , see Andri kunagises tagaaias põhimõtteliselt lanseeriti see sünnipäevapeol see veebileht. Okay. Ja siis olid plaanid jah , et tulevad igasugused sellised olulised segmendid nagu autorite mingi tutvustav leht ja jumal teab , mis veel . Aga noh , heade ideedega tihti juhtub nii , et ideeks need vaid jäävadki. Ma ei tea , kas Ragnaril on level 1 emaili ja pole kunagi olnudki siis . No, selles mõttes , et teoreetilisel tasandil lihtsalt ei saa kasutada seda . Mina saan . No vot siis . XT kirjutas Uncharted'i seeriast 3. topis , teine osa oli Imo lahja . mul läks tükk aega , et meeldegi tuletada , mis seal toimus või mis see story oli .
ma ei mäleta kummagi storyt enam, aga ma mäletan, et kaks meeldis rohkem. Kolmel ei olnud viga tegelikult, mulle kolm ka meeldis. Kolm oli, ta oli lihtsalt sõike natjalt läbiminek. No, võrreldes kahega kindlasti, jah. Kõikide Unchartedi mängude lugu on see, et jahid mingit iidset aaret või linna. Ja siis lõpus sa jõuad sinna. Ei, sinu põhiaare on ikkagi sinu kallim. Ja siis sa saad aru, et the real treasure was the booty you found along the way. Jep. Mis ta oli see TV girl või? Või mis ta oli? Mingi reporter või? Ja, esimeses oli see. Uh-huh. Siis teisest oli see teine tšik. Ja siis uuesti see esimene tšik. Ja siis kolmandas oli see esimene tšik. Uh-huh. Ja siis neljandas oli see esimene tšik. Ja Lost Legacy oli kaks tšikki. Oli see teine tšikk. Koos teise tšikkiga. Ja siis... Kolmanda tšikkiga. Ja siis vend. Uncharted... Lost Pregnancy. Wow! Okei, unchicked. Oota, kus... Lost Pregnancy peale. Pigem ei. Liigume edasi õhtule kommentaariumisse, kus kõige prominentsem on kasutaja ei sellistele mängudele. Uh-huh. Ja siis ta on pannud siia hästi palju hüüumärke, vahepeal on paar tühikud ka vahel. Uh-huh. Kas tõesti enam midagi muud siia panna pole kui mingid nõmedad ja mõtetud mängud? Hästi palju küsimärke ja hüüumärke. Ühtegi tähtsamat uudist ei ole, veel rohkem hüüumärke. Üldse kohe hästi palju hüüumärke. Uh-huh. Ja siis kaevatakse, murtsetakse, et noored ei liigu piisavalt ja ei taha peale arvutimängud enam muud teha. Küsimärgid, hüüumärgid, ei saa enam nutikatest ja arvutitest eem ole hüüumärgid, küsimärk, hüüumärk. Ise te ju soodustate seda hüüumärgid. Ja siis kasutaja smiley face ütleb ei sellistel inimestel. Uh-huh. Uh-huh. Mul on nagu selline... Ma eeldan, et see härra proua ei sellistele mängudele hästi palju hüüumärk jõudis selle artikli juurde pealehelt, sest muidu ta saaks aru, et nagu ridi videomänguportaalis on uudised videomängudest. Jah. Yeah. Mm. Et, olge mausad, meil on tihti peale mitmed muud teemad ka. Jah. Yeah. Me oleme podcast. Ilma podcast. Ja siis... Ja me oleme parem podcast või saade kui see Samosti ja Sildumi oma. Ja. Ja kindlasti me oleme parem kui Ekre. No see on nagu low bar, mida ei ületada selles ei mõttes. Ei ole, see on ikka päris väga, väga raske on mitte olla parem kui Ekre. No ikka on selles suhtes, et... Palju teaks ikka on. Ja, vaata, kui palju Ekre eksisteerib televisioonis, palju sa meid televisioonis näed. On... Äkki me peaks ka, tegema mingi reklaami, kus on mingi vesimärk sisse jäetud ja kirjavead. Ja. Uh-huh. Need on ikka üksest head tavamused neil. Kui ma õigesti mäletan, siis Ekre isegi alustas mingit oma YouTube'i kanalit, kus nad... See on see Ekre Nõmme. Jaa, Ekre Nõmme, ja, see on Faxen Litt asi lihtsalt. See, kas see on Nõmme raadioga koostöös? Ei, see on mingi eraldi tont, käib seal mikriga ringi. See on Nõmme raadio vend, see kes kiirmängis, jah. Tal pidi olema nüüd mingi raske haigus. Ei, see ei ole see. Ei, ei ole. Unrelated. Ja, unrelated. Ja. No, aga nad on Reacher related siis, ikka. Jah, võibolla. Aga igates, jah, see on ikka oma, et tase, seal on iga kord on mingid interviud Ekre kandidaatidega Nõmme rajoonis. Uh-huh. Ja siis lõpus on mingi God awful fucking 3D animatsioon, mingi me isegi tea, mis see peab olema. Nii-öelda laste saada jutuvärkis. Isegi vahepeal küsite, et millal level 1 sama kvaliteetset sisu hakkab tootma. Me ei tea, kas me küündime selle tasemeni. See on ikka selline, latt on nii kõrgel. Ja. Latt on väga kõrgel. Ja. Ot, need olid kommentaarid. Jätke neid igale poole. Facebook, YouTube, Discordi, õhtule kommentaariumisse. Võite kirjutada podcast@level1.ee. Uh-huh. Ja ma ei tea, saate tuvipostiga kas või? Ja, ma tegelikult ootan seda, et vaata, kuna mängutöö oli, eks, et millal need nagu tulihingelised õhtulehe kommenteerijad siis nagu sitaharkide ja tõrvikutega kuskile mängutööle lällama tulevad. Seal oli... Jüri ööd tegema. Ei, no seal see Red Bull Flicki saalist toimus ülekanne.
no mis algas nagu sealt avashowlt ja siis kui sa vaatasid nagu neid kommentaare järgi, siis seal oli ikka päris palju soolast kampa ja perverte, haigeid inimesi. Eks siis need haigeid inimesed istusid kodus, aga lahedad inimesed kohal. Jah, jah, täpselt nii. Kas me kommenteerime mängutööd ka? Tore oli. Oli küll. Jah. Nii, liigume edasi. Tai. Ei, väga, väga ägel tõesti. Et see lokatsioon oli väga hea. Väga segadus ajab kohe. Eriti, ma olen kunagi varm selles kinos põhimõtteliselt käinud. Ja kogu aeg on segaduses. Kes põhimõtteliselt magab ja elab kinos. No, ma ei käi Ülemistes. Why the fuck ma peaksin Ülemistesse minema? No. Ma elan Pirita Kosele töötan kesklinnas. Nii. Jah, ma lähen trammi peale, sõidan 20 minutit ja minna kinno. Mis kuradi? Filmifänn sa siis oled, kui sa ei ole Ülemistes käinud. Sa pead degusteerima kõiki erinevaid kinosid. Kuule, sama hästi võib mingi Ülemistel elav inimene öelda, et nagu nahkuma üldse sinna kuradi artise kinna tulen. No asi on selles, et minu väga lähedane sugulane töötab ühest teatud kinos, et ma pean teda toetama vaata. Oma tasuta piletitega, mis ma tema käest saan. Milline toetus? Ühesõnaga, siin lõhnab lihtsalt mingi siukse onupoja poliitika. See ei ole isegi onupoja poliitika, see on veel lähedasem. Jah, see on veel lähedasem. Venna poliitika. Venna poliitika, et see on kohutav. See tuleks karistada. Jah, aga keda kindlasti ei tule karistada mängutöö korraldajaid, sest see oli tõesti äge. Eriti see avashow, sa ei tea, millest see ilma jäi. Ma vaatsin järgmisel päeval ülekannet. Järgmisel päeval? Jah, sest mul esiteks ei olnud tervis ka hea, nii et siis ma ei jaksa. Kas on korona või? Ei ole. Reuma? Issias? No põhimõtteliselt jah, võin niimoodi. Mida? Ei ole. Peasid pähe ei löö? Jah, peasid pähe ei löö. Ei, mul on vana inimest haigus. Selg on haige ja... Ai, see on 30 saad siis, kui akna lahti tuul puhub ja kolm nädalat selle kõigi. See on rits. Sten teab, millest ma nägin. Ja. Ei, aga avashow oli tõesti äge, et kus siis kapten Fantastiline ja Ruutmeeter... Kapten Fantastiline nelik. Fantastiline nelik ja Ruutmeeter esinesid. See oli, ma pead õrnu aimugi, et mingi suga esin tulemas. See oli väga hea, hästi kokku pandud. Kogu see show mõjus palju suuremana kui kunagi varem. Kui kunagi varem ei olegi siit, suur tava showd nagu onki ju, vähemalt oleks. Vist on? Ava show, kui selline on olnud, aga et oleks nii suur, kui profilaktika seal ümber, toss, valgustus, uss, kõik sünk, suur ekraan, väga hea lugu, mida te esitasite suurepäraselt, millele eelnes siis GTA San Andreas tants või kuidas sa nimetad seda? Järgmes. Järgmes tähendab vabandust, ja et see oli kõik väga hästi kokku pandud ja vau, wow, jah. Vist avapauk oli teil 2019, kui te selle video tegite, eks? Jaa, vist küll. 19. Ja pre-corona, jah. See oli ka aastat. Kes seda enam mäletab? Jah. See on nii ammu tagasi. Aga jah, tegemist oli palju. Mina sain kell 6 ära. Sina said vist tõemise päeval kell 5 ära. Ma vaatasin, et 7.45 jõudis takso maja ette. Okei. Sest ja auhindamine oli 4.45 sai läbi vist. Mis ma ei mäleta. See oli jah suht soodad. It's all a blur. Tuli mulle mingi kelmast ajal. It's all a blur. Aga ei, selle mõttes jah, väga uhke teie üle. Et see oli tõesti äge. Kus te pappi saite? Linnamängi lihtsalt nagu plitsis teile. Oleks see või nii? Andri käib tööl. Linname juures. Ei, ma ei tea. Aha, käib küll, jah. Kui sa meie Discordi loeks, siis ta ju kirjeldas. Käis nurga taga põlvitamas ja... Palvetus jumala poole. Ja. No, kus sa tahtsid teada, kus see raha tuli, niimoodi ta tuligi. Okei. Okay. Andri väga detailselt kirjeldas, kus see raha tuli. Ühesõnaga iga, okei, liigume edasi. Mängutööl sai mängida mänge, aga me oleme ka nagu vabal ajal, mitte mängutööl, mitte et mängutööl oleks vaba aegult, aga me oleme väljaspool üritust mänginud mänge. Allan, räägime nüüd sellest Diablost. Räägime, mingis mõttes jah, ta on siuke oli siuke prügikasti algusega, täpselt siuke Diablo 3 feel tuli tagasi, sest esimesel õhtul, kui ma üritasin mängu mängida, siis oli serverite kahendus puudus.
nii et ma sain alles järgmisel päeval mängida. Aga selles suhtes, et no ma mängin ise seda Nintendo Switchi peal üllatuseks, aga tegelikult jooks mäng väga hästi, isegi resolutsioon vist oli Full HD, eks 1080p, ja jookseb ilma ühegi lägi ega mingi frame dropita. Aga üldiselt on ta ikkagi siuke toores on, kuna... Toores on siis... See, jah, yeah. Just. Või see tuleb mingi heli, kus keegi lõpe toores liha käega. Läks. Ütleme niimoodi, et mulle nüüd siis... Üleeile, tahtsin mängida, siis mul oli tegelane kadunud serverist järsku. Ehk ta oleks kellegi teise mängu lihtsalt? Ei tea, selles suhtes, et eilseks õhtuks oli ta muidugi tagasi tulnud, aga... Miks on feature? Nagu Pokemon koos sa saad jätta enda Pokemoni sinna gymmi kaitsma. Ei, aga ta oli jah, 3 levelit nagu vähem ka, kui ma olin temaga mänginud. Nii. No võt, ta oli peksa saanud. Jõima varanduse maha lihtsalt. Just. Et selles suhtes kahjuks siukest nagu tehnilist praaki on jube palju, et ma... Veidi lootsin, et kuna mäng ehitati põhimõtteliselt vana Diablo 2 mootori peal üles, lihtsalt ongi graafiliselt on paremaks tehtud, siukseid pisivigu on siis nagu paremaks tehtud, eks siis enam ei pea kogu aeg klõpsima, et raha üles korjata, et see on automaatselt nüüd tehtud ja siis muidugi taandareng on see, et ma mõni kuulaja võib parandada, aga kui ma mäletan, et vanas Diablos sa said skill niimoodi, et kui sul oli no, skill punkte üle, siis sa said neid ka peale levelit juurde panna. Nüüd on see, et kui sa ühe skill punkti ära paned, siis sa rohkem kuhugi mujale neid punkte enam jahtada ei saa. Ehk siis sa saad ühe skill punkti per level nagu rakendada, mis on üliveider. Et sul võib seal mingi 10 tükki varus olla, sa ei saa neid enne kasutada või noh, sealt neid nii-öelda punkte võtta, kui sa pole järgmist levelit saanud. Kas krab loll? Sa oled kogunud näiteks 10 punkti ja saad kasutada ühte. Jah. Ja miks nad siis jagavad neid niimoodi? Jaa, nagu... Ei, no sa saad vaata koguda selles suhtes, sa ei pea ju, noh, kuna seal ongi see, et sa teed, hakkad ju mingit nii-öelda kindlat seda skildriid üles ehitama omal, et siis ongi see, et sa... ei pea või ei pruugi neid kõiki punkte korraga ära kasutada, aga kui sa pärast tahaksid seda teha, siis nagu antud hetkel seda võimalust ei ole. Hiljem siis mingil levelist ilmselt saab. Ma ei tea, selles suhtes, et minu jaoks oli see täiesti siuke nagu üllatus, et mäletan, et vanasti ma tegin täpselt samamoodi, ma ehitasin ühe kindla selle nagu barbeerioni tüübi ülesse, mis iganes mingi mõõga skill asjad olid seal, ja siis mul olid ka nagu punktid varus hoitud ja siis kui ma seal ala kuskil level 50-60 olin, siis ma hakkasin igale poole mujale ka jaotama, et ei pidanud olema seda, et kui sa leveli said, et siis sa said ühe punkti jälle kuhugi vajutada. Uvitav, jah, üldine tava on ikkagi see, et antakse nii palju punkte, kui sa nagu kasutada saad neid ka. Ju. Just. Hmm. Et see oli siuke nagu väga suur üllatus. Ja... Aga muidu üldiselt see nagu konsooliport ise kui selline on väga hästi tehtud. Et ta ongi nagu puldiga väga hästi mängitavaks tehtud, et mis oli minu jaoks nagu üllatus, kuna ma olen ju kogu aeg seda PC peal mänginud ja no, ta oligi varasemalt ainult PC mäng, siis on selles osas on jälle nagu hästi tehtud. Et ta ongi siuke nagu kohati nagu hästi tehtud, kohati nagu mõtled, et küll what the fuck. Et jah, ma ütleks ausalt, et ma hetkel pigem võibolla isegi ei soovita seda mängu osta. Et las nad saavad oma lastehaigustest üle ja siis võib-olla... Vaksineerivad ära ennast, et siis äkki läheb asi paremaks. Aga jah, serveritega on selles mõttes senimaani on probleem, et on pidev nagu serverist välja kukkumine, kui ka see, et põhimõtteliselt mängeid ei leia üldse, kuigi nagu eeldaks, et kui sul serverid maha kukkusid sellepärast, et mängijate arv oli nii suur, siis no, kui nad serverid praegu töötad, siis eeldaks, et leiaks nagu ju mänge ka, kuhu joinida, aga ühtegi mängu väga nagu ei ole. Et see, mis ta nüüd ilmus, ta ilmus eelmise nädala neljapäeval. Kuskil seal? Jah, et selle, mis ta siis on, 5 päeva.
et selle viie päeva jooksul põhimõtteliselt ma olen vist ühe või kaks korda leidnud mängu, kus on üks teine inimene ka siis veel. Ja no vaevalt nagu selles mängus polegi üldse mängijaid. See on nagu välistatud ju. No jah, võiks ju öelda, et siiski Diablo et on suht populaarne mäng, et võiks olla ka Nintendo Switchi peal. Et... Või siin on mingi Blizzardi boikoti teema, et kõik need süüdistused, mis vahepeal liikusid ja inimesed meelega ei mängi, vaevalt inimesed. Unustad väga kiiresti ära, kui tuleb mingi vanna limmiku. Ja ma ütlen, et selles suhtes, et mul oli ka algul see dilemma, et noh, et kas nagu tahaks toetada, aga samas lõpuks on ikka see, et aga fuck, see on see mäng, mis mul on kogu aeg meeldinud ja ma tahan seda mängu mängida. Et... Sa oled osa probleemist. Kahjuks jah. Ma olen sul lõbus seda tehes. Nüüd. Jah, mul on lõbus, töötajatel ei ole lõbus, kahjuks. No nii on lihtsalt. Ei, no midagi. Aga ei, selles suhtes, et mina isiklikult soovitan jätkuvalt oodata veel selle mänguga, et ei ole kiiret. Ja ma siiralt loodan, et see, mis ma üks päev kuskilt menüüdest leidsin, et mingid seasonid hakkavad sinna tulema, siis ma siiralt loodan, et seda ei tule. Sest mulle nagu Diablo 3 puhul ka üldse need seasonid ja asjad ei istunud. Ja ma leian, et Diablo 2 oleks võin teada nii, nagu ta on. Lihtsalt uues kuues. Mis need Diablo 3 hooajad või poolajad endas kujutasid siis? Põhimõtteliselt ma saingi aru, et sa teed endale selle season karakteri. Ma ei viitsinud ühtegi kunagi lõpuni mängida, et sa teedki ühe seasonal karakteri ja siis nii kaua mängid see, kui season läbi saab ja siis sa vist selle karakteriga enam ei saa mängida. Kui Kadri kuulab, siis tema võib öelda, et tema on Diablo 3 ekspert. Tema on seda nii palju mänginud, et... Ta võiks kommentaari jätta selles osas. Aga ma sain aru, et see niimoodi kuidagi oli. Aga mingid asjad tulevad ikka üle nagu põhimängu ka sealt? Ma ei tea. Igast ajast tundus nagu, noh, mulle kui Diablo 2 mängijale tundus see siuke täiesti mõtetu aja raiskamine. Okay. Kae perra. Just. Aga rääkida, et ei, mul rohkem mänge ei olnud. Diablo kohta ma jõudsin käinud mängida. Tõve Ergonar. Küta. Life is Strange on mänginud. True Colors. Kaks episood on läbi. Kolmandat alustasin vist kaks minutit. Nii kaugu ma tahtsin pausi panna. Põnev oli, mida kohe kinni panna. 8 tundi olen mänginud. Vaatasin, et How Long to Beat oli 13 tundi. Mida fucki? Ja siis hakkasin mõtlema, et 5 episoodi on kokku. Mul on 2 mängitud, 8 tundi kokku. Eks siis päris põnev. Ma endiselt suudan ennast üllatada, aga samas... Fuck, see 13 on completionist. Jaa. Türi palite viljad. Ma olin siirat üllatunud ja ma ei ole passin niisama puldiga või noh, mängin puldi pealt nagu arvuti peal. Ja ma ei ole niisama passin ja ma olin üllatunud 2-13 tundi. Aga samas ma teen kõike, mis seal nagu teha on, sest fuck 60 eurot. See ongi kui täis mängu. Jaa, see on vets ja selles Steam'i reviewdes on see tunda ka, et inimesed on väga kibedad, et lihtsalt jumal, miks te küsite nii palju? No samas Resident Evil 3 remake eest küsiti ka 60 eurot ja see oli vist mingi siuke 6 tunni mäng maksimaalselt. No ja samas nüüd täna, jah, salvestamise päeval tuli ju see Amazoni see New World välja, mis on 40 eurot. Üks on mingist lõpatus. Sa võid seda nuppu vahepealt sanama. No täpselt. Aga Life Strange on tore. Ta on hea. Siin ma olen kuulnud tuttavatelt, et see on lausa parem kui esimene mäng. Ma nii kaugele ei läheks. Pigem ma ilmselt ootan uue aasta ära, et seda remastered versiooni siis nagu mängida, meilde tuletada. Ja näha siis head lipsinki ja kõike seda esimeses mängus, et siis tõesti võrrelda neid nagu päriselt, kas ta on siis parem või mitte. Ta näeb tõesti väga hea välja. Ja selles linnas, selles, mis oli Haven Springs, on nii tore ringi käia, et ma kohatan tunne ka, et korrat ma koiks sinna, see tundub nii tore. Aga sa saad aru, et see on selline USA linnake, kus on mingi peidetud underlying rassism kuskil peidus ja ühel hetkel pulvitseb välja. Aga mul õrna aimugi, kes on süüdi asjades, mis selles mängu juhtuvad. Kes on süüdi, seda ütles mulle eile ainika.
okei , igatahes , oota , te olete sellest mängust juba ära ma rääkinud siin ka ? jaa , oleme küll , jah . kas te olete midagi spoilerit ? ei , ei ole , ei ole . mitte midagi ? põhiasja pole ka maininud , mis nagu ei , seda , et jaa , jaa , seda me oleme maininud , see on minu arust isegi treilerit no, et vend ära sureb , jah . vot , teise episoodi põhjal ma ei saa midagi öelda , kes on mille taga . noh , ma antakse mingisuguseid leivapuru tükikesi , et ma saan nagu aru , et kuhu see asi võib-olla läheb , aga ma ei tea . Hanso ja Grete juurde . jaa , jaa . Kuidas ma ütlen ? Ära ütle midagi , palun . okei okay. , pane korra kõrvad kinni no. . võta klappid ära . pane . Fine , ma ei ütle midagi . ära ütle midagi . Igatahes nagu Ragnar teeb . ma rohkem ei spoili , igatahes . aga mainisid selle ära . aga jah , see Alex Chen on tore karakter ja nad on , ma tean , Tech9 on ikka väga palju , ma ei tahaks öelda , et isegi õppinud sellest , mida on siis Don't Not teinud , nad on vist oma , ise keskis aru saanud täpselt , et mis asi on Life is Strange . sest tundus , et ühel hetkel Don't Not ise ei saanud enam aru , mis asi on Life is Strange , sest noh , mis see Life is Strange 2 oli , et ta ei olnud nagu . ma tegin ainult esimese episoodi , siis ma ei viitsinud rohkem . Täpselt , ma tegin kaks ja ma ei viitsinud rohkem ja ma olin nii üllatunud iseendas , et ma ei viitsinud Life is Strange'i mängida , see lihtsalt ei tõmmanud sisse , ma ei tea , kas see oli see poliitika , mida nad sinna sisse surusid või oli see mingi üleminek sellele , et sa tulid just nagu Chloe ja Maxi pealt ja teiste pealt uutele karakterite peale , mis tundus nii veider selle mõttes mm-hmm. et ma ei tahtnud , aga Life , see True Colors on nagu suurepärane , see on nagu uued karakterid kõik välja jätnud , Steph , kes nagu kordub . teda on mugavam mängida , sest ta on nii Life is Strange'i esialgse vaibiga , kui üldse olla saab . olgugi , et linn on rõõmsam ja mitte nii depressiivne kui see esimese linn , Arcadia Bay , mis oli hall ja kõik olid narkomaanid ja rikkad mingid võsukesed , kes olid idioodid ja alkohoolikud ja kurjad kasuisad ja noh , suht sitt koht tegelikult  aga uus on hea , tõesti , mulle meeldib ja valikud on toredad , kuigi siiamaani ma pole ühtegi hetke nagu tajunud , et kuhu need valikud nagu välja viivad , võib-olla esimese kahe episoodi põhjal on vara seda nagu öelda . aga tore on teda nii-öelda diivanil mängida ja kuulad mussi ja nii palju neid kohti on ka , kus ta nagu istub maha ja siis reflekteerib oma elu üle ja mis nüüd tagantjärgi meenutavad neid Ghost of Tsushima kohti , kus sa neid haikusid teed mm-hmm. ja ta räägib iseendaga seal oma , no ise valid teema , siin ei saa teemat valida lihtsalt ja ilus mäng , tõesti , väga liigutav kohati ka ja et jah , nii mõnigi pisara pojuke tahtis juba teises episoodis väljuda minust . sa oled õrna hingega ? Ei ole . kas sa Dune'i ajal ka näitasid , kui inimesed surid ? ei , what the fuck ? Tüüni ajal . sa oled julm inimene . Kes naerab , kes nutab tüüni ajal , aga ma pigem hakkan naerma . kas see oli tõsine kommentaar praegu või ? sul oli emotsioonid laes , kui Atreidese perekonnakoda hävines või ? ei , see oli suht obvious , et nad saavad no, ilmselgelt paremasse maailma . saavad game over'i . Kus mina nutsin teinekord , ma pole , jumal teab seal ka , jumal teab , mis ajast kinos reaalselt tundnud nagu nukrat emotsiooni , et ma nüüd hakkan kohe nutma , oli teist korda , esimest korda vaatasin kodus , teist korda vaatasin Nicolas Cage'i Põssat . aa , ma mõtlesin õiglus kaks mm-hmm. . no see , peaaegu . aga Põssa lihtsalt see viimane osa sellest filmist , kui ta pole näinud , lihtsalt mm-hmm. see enamus kinodes pole ka , aga ta on netis olemas , sest niikuinii ta vaatab . see close-up särisevale peekonile panni peal . jah , aga see film lihtsalt tõmbas rajalt maha , kolmas kord ma käisin ka sõpradega koos vaatamas , siis ta enam niimoodi ei mõjunud , siis ma sain mingeid muid asju vaadata ja ma sain paremini aru . said telefoni scroll ida samal ajal . jah , põhimõtteliselt küll jah . aga on tunda , igatahes tagasi ringiga Life Science'i juurde , et ta jah , tõmbab neid nii-öelda neid südame heartstring'e nii-öelda korralikult ja ma arvan , et need ülejäänud kolm osa teevad seda ka päris korralikult . aga noh , ma tahan näha , kas ma suutan seda siis mingi 40 tundi mängida või mitte , et ma ootan seda hetke , kui ma suudan seda kõige esimest Life is Strange'i edasi mängida , mul jäi ta kuskil pooleli . ma arvan , et oota juba siis see remastered versioon põhimõtteliselt jah . et mul lihtsalt oli väga halb ajastus , et peale Walking Deadi nagu see kohe jutti jaa , neid asju ei tohi niimoodi järjest , jah , see on et selles suhtes ma ütlen , et ta ei olnud üldse halb mäng , aga lihtsalt ajastus ei olnud õige . aga lihtsalt fuck it nagu , juu , rõve . ei . jaa , RDO-d olen ka vennaga mänginud . jah , see on täpselt selline mäng , et
sa ei tee seal kunagi tegelikult mitte midagi. Sa teenid jumala vähe kulda, jumala vähe raha, mille sa kulutad kohe ära. Ah, mul on kuule vaja. Ah, ma ostan mingi söötama hobusele, kohe raha otsas. Ja nõie ring hakkab uuesti peale. Aga hobune tahab süüa saada. Jaa, aga lihtsalt see on nii hea välja. See animatsioon on nii hea hobusega sõites ja... Mm-hmm. Ja need munatõu. Mm-hmm. Munatõu ka, mul on ka mitu pilti. Tillad alla. Meil on mitu pilti tehtud mängu sees, kus mina, minu karakter vaatab enne hobuse mune ja mina vaatan tema hobuse mune. Et ta on lihtsalt fun. See on imelik. Ei, see on imelik, mm-hmm. aga see mäng on ka. Ta neid tasuta kinopileteid saabki. Mm-hmm. Jaa. Ja endiselt on seal teised mängijad, kõik on sitapead. Et ma lihtsalt ootasin, vend pani tegeles beebiga ja siis ootasin venda ja ma ei mänginud samal ajal. Sellisin mobiilis. Ja siis mingi teine mängija tuleb minu karakteri juurde, hakkab mind taguma. Ma lihtsalt panin puldi maha, ma ei teinud mitte midagi. Ja hakkas mind killima. Ma ei teinud tal mitte midagi, kordagi. Isegi reageerin. Okei, ma tegin mingid emotionid, näitsin talle. Ja mingi 5 korda killis mind. Ütlesin vennale, tule ringike minu juurde. Ja siis hakkasin mõlemalt killima, lasime ennast tappa. Kuni siis mängi 7-8 kord me lihtsalt räiget hakkasime teda killima 3 korda järjest. Ja siis ta pani kohe, et parli? Mingi, ei. Lastatasime teda ja vedasime hobusega ringi pidi ja midagi juhtunud. Et see oli nagu tore. Aga jällegi see viimiti kuskile. Mõtetu tegevus. Vägivald ei viigi kuskile. Mm-hmm. Videomängud on ka mõtetu tegevus. See ei viigi kuskile. Aga no ma harrastasin vägivallatud vägivalda, selles mõttes, et ma ei teinud temast mitte midagi, aga see lõppes ikka vägivalla. Mm-hmm. Aga jah, ongi kõik rohkem pole mänginud midagi. Selge pildid. Rääkides remastered mängudes, siis Death Stranding Director's Cut. See on väljas. See on väljas, jah. Uh-huh. See on uued purgid. PlayStation 5 peal. Ma ei tea, mis on PC. PC, nautige seda, et see on üldse eksisteerib PC peal. Uh-huh. Vaata, elitist nüüd räägib nagu napake kotte, et nagu olge õnnelikud. Oot, ma pean kuskile märpingu kirja panema. Sa tahad minu positsiooni ära võtta. Ei ta. Ma olen vanab pohvi. Tõeline elitist. Mm-hmm. Lihtsalt kahjuks seda ei ole mõjal saadaval kui ainult PlayStation VR peal, nagu that's not my fault. Aga see on Death Stranding. Mm-hmm. That's about it. Anyway. Igases. Jalutad ringi, kannad pakke. See on see mäng, kus Ragnar kulutas tutorialis 30 tundi. Mm-hmm. 35. Kokku mängisin 75. Hakkasin uut mängu mängima sellepärast, et vana salvestuse ületoomiseks on sul vaja PS4 versioonal laadida ja siis mängu siseselt see kuredi salvestus üles laadida ja siis saad alles PS5 peale selle salvestuse panna. Ma andaks, aga see on nii taun. See on väga loll ja eriti peale seda, kui nad Ghost of Tsushima ja Final Fantasyga vist said nagu normaalselt asju aetud, et lihtsalt tõmbad pilvest alla ja ongi nagu tehtud. Mõtlen lihtsalt seda, et see on nii selline naljakas, et Microsoft suudab oma konsoolidel, põhimõtteliselt ongi see, et Xbox One mängu, kui sa upgradeid Series X-i peale, sul on see sama save. Mm-hmm. Ja siis on, Sonyl on lihtsalt see, et sa pead mingi plätsertama, kuradi tõmba see mäng alla, siis lae see käsitsi üles, siis lae käsitsi alla, upgrade ja ma waste PS5. Time! Ja, et nagu fuck. Keegi tegi selle vist Digital Foundries, kus võrreldi seda, et et põhimõtteliselt see on nagu väga meta, et sa ei saa PS4 salvestust enne üle tuua, kui sa nagu oled mingi pooleli oleva missioone kas ära katkestanud või siis ära teinud, et toodki enda salvestuse mingi pakkina nii-öelda kohale. Mm-hmm. Et see on nagu selline kind of funny viis, kuidas sellele asjale lähendada, aga see ei muuda seda vähem debiilsemaks. Uh-huh. Hakkasin siis ühesõnaga uuesti algusest mängima ja mõtlesin, et kõrdi tegelikult on nagu hästi lahet, on nagu selline veits erinev asi, et see ei ole mingi püssi, me vend lihtsalt veadki pakke laial, et see on nagu tegelikult on selline värskendav kogemus. Uh-huh. Ja siis nagu see värskus kadus suhteliselt kiirelt ära, kui nagu esimesed mingi tund, kaks lihtsalt kulutatakse sellele, et absoluutselt kõike lahti seletada. Aga kõik need asjad, mida seletatakse, on maru igavad. Uh-huh. Aga nad, ma ei tea, nagu, et sul on vaja Ameerika võrku ühendada ja siis on võtad selle jubina, mille nimi on bla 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 bla, siin kogub infot. Uh-huh. Ja, esimene selle, kord oli see ju põnev, sest sa lihtsalt vaatad videot ja mõtled, mis mõttes Ameerikat kokku ühendada, mis toimub? Ei. See, teine kord jah, sest sa juba tead seda. See ei ole isegi sellest, lihtsalt mõtlesin,
ma mõtlesin eelmisel korral ka enam-vähem seda nagu, et hakkab looma ja siis tuleb nagu mingi siuke exposition dump ja nad kogu aeg lihtsalt tambivad mingeid kõredima termineid sulle pähe. Ja ongi, Jeff Keighley. Jeff Keighley. Ja nagu sa kohtud esimest korda selle Nicholas Winding Refni tegelasega, see, mis iganest, see, kes ära suuri vaata ja tuleb tagasi. Mm-hmm. Hartman. Lihtsalt Hartman, jah. Natuke pikalt tema sulle seletas, kuidas asjad töötavad. Aga sellega vaheldi see, et oli nagu põne, mida ta seletas. Võibolla see, kuidas ta seletas, on väga põnev, aga see kontseptsioon, mida ta nagu üritas selle selgitada, oli tore ja huvitav ja äge. Sellega ma olen nõus, et alguse sa oli umbes niimoodi, et Ameerika on nagu lõhki pekstud, mm-hmm. Peab aitama seda. Need on su saapand, need on tehtud kõredima happekindlast titaaniumist ja siin on 223 grammi kulda, mis aitab sul ma ei tea, kõrdi mitte välguga pihta saada aala. Chocobobse osta. Positiivse külje pealt see näeb ilus välja. Mitte, et vana mäng oleks väga kole välja mäng. See näeb ikka ilus välja. Jalutada on tore, kui sa ei pea nende kuridi hõljuvate või jobidega võitlema. Ma tahtsin öelda, et see nagu mängu lust kaab siis ära, kui need tindikollid tekivad. Mängu lust kaab ära siis, kui see muutub videomänguks. Mm-hmm. Kui sa saaks lihtsalt nagu jalutada, see on ühes punktis teises, tavai nagu. Selles suhtes mulle Sen. Cloudpunki see lähenemine meeldis, et seal oligi nagu kõik ühtlase flowga, lihtsalt sa vedasidki pakke laiali, sa kuulasid inimeste juttu. That's about it. Mm-hmm. Aga no, seda sa saaki teha sükse väiksema indimänguna. Ma ei kõtta ette, kui see mäng Deathwendiga olekski olnud lihtsalt ainult pakkide vedamine ja kestnud mingi 30 tundi ja pannud sama raha sinna alla. Kas poleks olnud action, poleks olnud tulistamist, sest ühel hetkel ta muutub ju tüüpiliseks tulistamist mänguks mingil määral. No, jah, või kus see üldse poleks olnud, ma oleksime kõiks ära surnud seda mängides. Ei tea. Isegi mina oleks näe surnud. Toho. Ei, kui oleks ainult. Et ma mängisin esimesed 35 tundi ja nüüd vastu tuleb midagi uut. No, kui niimoodi, poleks tulnud, ma oleks lihtsalt oksadama. Kui seal oleks piisavalt palju keskkonnavahetust olnud, siis ma arvan, et oleks isegi toiminud. Lihtsalt jalud. Oli, mis asja? No, sa olid rohelises kallide kõrval. Lumises olid, siis olid natukene vähem rohelisemas. Ja siis natuke rohkem rohelisemas. Ja. Ühes kohas oli mõtlen, mudane. Kui see aktiivsemalt nagu muutub. Sest... Seda küll, jah. Ma ei tea, mina ehitasin igale poole need asjad. Millega sa ringi lennata vaata selle traadi peal. Lumisest mäest algupärase sinna piirkonna alguseni välja. Ma lendasin üli kiiresti läbi piirkonda. Ma kuulutasin muidugi selle peale reagid palju aega, et need üles ehitud igal pool. Aga seda küll, seda küll. Ja ma ehitasin kogu maante valmis ka kohe. Ma ei läinud mänguga edas. Ma lihtsalt kasutasin teiste maanteist. Keegi oli juba valmis ehitanud. Kus juures mul oli täpselt sama teema, et ma nagu mõtlesin, et võiks ehitada, siis vaatad, et aga siin juba on, et milleks. Mm-hmm. Kas sa oled proovinud neid uusi asju ka? See ralli, mis seal on, need virtuaal... Ei, siis need ei tule kohe kaasa. Ah, ei ole. Okay. Mm-hmm. Okay. Eks ma pean jõudma nendeni millalgi. Mm. Ja ma ei tea, mille see juhtub. Okei. See võib juhtuda isegi peale seda kuritima tutorialala. Igates, lisaks Death Strandingule mängisin ühte kena mängu. Ehk siis... Ei. Yeah. Kena Bridge of Spirits. See on siis PC, PlayStation 5 ja PlayStation 4 peal. Kolmand isiku vaates action platformer? Action man. Oled selline noor neiu spirit guide, kes aitab hingedel teispoolsusesse minna. Ja siis tuleb su metsa mingi hing, kes ei taha minna ja siis toob endaga kaasa teisi kurjasid hingesid. Uh-huh. Ja siis võitled endaga. See kõlab nagu Princess Mononoke. Mm. See kõlab nagu ka... Spiritfarer ja kõik muud mängud, aga... Mm-hmm. Iga teine mäng. Põhimõtteliselt võib olla. Mm-hmm. Iga teine meisaki film. Mm-hmm. Okay. Tundub selline tore laste mäng. Suhteliselt vähe on juttu, suhteliselt vähe on tutorialid. Mäng lubab sul nagu nii-öelda ise avastada. Mulle juba meeldib. Kasutab selliseid tüüpilisi neid...
võtteid, nagu sa oled juba nagu varasemates mängudest näinud, et oh, sa saad vibu, siis tuleb vastane mingi kolme kollase kristalliga keha peal. Ah, okei. Okay. Nüüd ma tean, mida teha. Tulista seda helendavad minna. Sellised tunnud animatsioonid on ja tegelased vist on ka suht armsad. Jah, tegelased suht armsad, näeb hästi värviline välja. Otseselt ei olegi nagu midagi sellest halba öelda selle kohta. Vaatasin IGN ja või GameSpot, ma ei tea, 9 talle. On ta siis nagu meiste teos peaaegu? Ai, ma ei ole veel lõpuni mänginud seda. Aga ma ei usu, et ta 9 peale nagu nüüd tõuseks miski pärast. Ei, ma kaalun, kui tema astmes tundub tore. Ta on ju open world ikkagi. Sükkane semi. Semi pigem, okay. Jah. Seal on mingid avatumad alad. Sul on mingi külaala, kus sa lähed tagasi aegajalt. Ja siis mingid suuremad sellised platsid, aga nagu üldiselt on ta siiski nii-öelda kuidagi lineaarse seal raja peal kinni. Et nagu need seal on mingid sellised shortcut, mis avanevad, siis nagu see ala muutub avatumaks, aga otseselt vähemalt praegusel hetkel ei ole siis seal enam midagi teha. Eks nagu sa teed need actionid seal kõik nagu need toimetused teed ära, siis on see ala on lihtsalt avatud for fun. I guess. Ei, vahelduses küll hästi. Ma üli viitsiks mingit open world asja praegu mingid. Ei jaksa kuidagi. Kuigi ma mõtlen, et võiks New World teosta. Mis asi? New World. See MMO, see RuneScape stiilis kosmose riistaga sõitnud mehe kompani videomäng. Jah. Õige. Okei, et kena on siis kena. Kena on kena, jah. Nothing bad about it. See on selle stuudio, kui ma nüüd ei eksi debüütmäng ka, jah? Vist on, ma vaatasin korra neid koduleht, on seal mingid animatsioonid eelkõige. Okay. Varasema tööl. No seda arvasse võttes siis tegelikult väga tubli saavutus. Noh, kui suur näite nüüd on, et IGN või GameSpot annavad selle 9, aga noh, tegelikult on. See on selline stiil meenutab veits DreamWorksi. Noh. Eks siis kui mega nunnu ja... Aga mitte Pixar. Et sealt teeb veel puudu. Jah. Aga varsti. Kui Pixar liigutab siin dimensionaalselt, siis DreamWorks mingi näitab, et on ilus. Oota, kas see jääb PlayStationi nii-öelda konsooli? Seda ma ei tea, kas ta Xboxile tuleb. Pigem ei. Ta on, jah, Epic Gamesis on vist. Ta ei tuleks, minu mõelest ei ole Steamis. Ei ole näinud ja Steamis, et tuleks. Epic Games on jälle kuidagi peatlasnud, jah, see Alan Wake tuleb ka ju sinna PC peale. No Remediga on ju neil kontroll tuli ju samamoodi. Võt siis. No mis sa teed? Sellised olid mängud sel nädalal. Uuel nädalal juba uued mängud enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on selline kena, tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Ma olen unustanud uue üles panna. See on hea, et mulle meelde tuli. Sellele nupule on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X ja Rasmus. Aitäh tõile. Aitäh. Ingo, aitäh ka Henri, kes teeb meile jätkuvalt sisukordi YouTubes. Aitäh, Henri. Level1.ee, sealt võite leida vanu artiklid. youtube.com/level1.ee level1.ee, vanad videod, vaadake neid. Seal on päris mitu sellest videot, mida tasub vaadata, mis on aegumatud. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 1. oktoobril meie kõigi lemmik FIFA 22. Okay. Yes! Kõikidel platformidel. 5. oktoober on päev, mille tuleb hästi palju mänge. Exophobia, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. Neid, jah. Jet the Far Shore, PC ja PlayStationid. Mingi indikas tänas. Vagrus the Riven Realms, PC. Mingi Jaapani mäng. Hell Let Loose, PS5 ja Xbox Series XS. BPM Bullets Per Minute, PlayStation 4 ja Xbox One. Lõmbris, jah. Alan Wake Remastered, PC, PlayStationid, Xboxid ja Super Monkey Ball Banana Mania, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. 5. oktoober. Viimase sa põltasid välja asjalt. Super Monkey Ball Banana Mania. See on väga fun mäng. Okei. Ei, see on päriselt eksisteerimas. Ma näära selle pärast, et ta ei ole nagu näil põnev.
see nimi on niivõrd tore. See on kusjuures väga pika ajalooga frantsiis, minu teada. Super Monkey Ball Banana Mania. Kas selle mängu nimi on siis Super Monkey Ball Call on... Jah, yeah. Super Monkey Ball on see seeria. Yeah. Võiks olla kogu see nimetus ja siis Call on. Super Call on Monkey Ball. Monkey Balls. Monkey Balls. Ja 7. oktober Far Cry 6. Ah, juba või? PC, Playstationid, Xboxid, Stadia, Luna. Okei, okay, siis New Worldi ma ei osta, Deathloopi ma ei osta, Kenat ma ei osta. Otse Ubisofti lihtsalt. Otse Ubisofti, võta mu raha. Ei, ma võtan selle Ubisoft Connecti, maksan 14 eurot ja mängin selle kuu aega läbi. Sa ostad selle mängu, sa lihtsalt teed. Ei, ma ei osta. Ma ei võta Amazoni rollikat, massirollikat. Ma ei võta Arkeini väga head mängu. Ma ei võta ilusa resümeega stuudio debüüteost. Aga andke mulle seda Far Cry uute, mis stuudio, mis on tõestanud ennast aastate jooksul, et nad oskavad teha uusi ja huvitavaid elamusi. Deathloopi veel võtaks võibolla, aga see tundub läheb kalliks lihtsalt praegu kõik. Et juba see True Colors oli 60, hakka veel ostma sinna otsa Deathloopi, Kena, mis on full price ju. Vaatame kohe. Kena on minu mõelest suht kena. Tundub, aga... mis tõttu Ubisoft Connecti ostmine 14 euro eest tundub palju mõistlikum. Ma maksan Far Cry 6 eest 14 eurot. Aga äkki nad panna seda sinna. Sa siiski mängiksid. On tulnud sinna. Sa siiski mängiksid Far Cry 6. Yeah. Ja pigem ostaksin hiljem, kui on mingi soodukas. Kena on 40 eurot. Hakkes mõtlema. Deathloop on ikka 60. Vaatame kohe järgi. Tahate mängi Deathloopi? Jah. Mille peal? Aigus jah. Nagu... Sa ei pea nii ründavalt kohe nagu vastama. Mille peal? Mille peal? Mille peal? Kas tead, et mul ei ole? Mul ei ole PC-d. Sul meeldis enne? Deathloop on 60 eurot. Jah. Tõik läbi? Ei ole veel jõudnud. Ma arendan siin, ma ootan sinimaani, kuni ma saan seda kuutasu eest mängida. Tõsi, see oleks päris banger. Jah. Aigus, jah. Seda aastane see... Game Pass! Jah. Ja siis on ta Microsofti Game Pass. Game Pass. Ja mind see üks teiste on kohe väljas, peaks selle ka peale panema. Ise asi, kas sa saad. Sa pead vaatama, kas su CPU on toetatud. Aigus, jah. Jah, me oleme jõudnud nii kaugele. Kui ei ole, siis me ikka küll uut mingit seppu sellepärast ostma, et mingi kordi Windows veel töötaks. Far Cry 6. Ah, Far Cry 6, jah. Ei, see tundub... Jah, ma arvan, et ma vihkan seda. It's a game. Seal see all parem nub. Ei, see on vasak. Jah, Far Cry 6. Eelmine oli parem. Jah, vasak. Kuna vait. Uudised, vahepeal oli Nintendo Direct. Mis oli fucking hea. Mis väidetavalt oli fucking hea. Minu arust oli vist... Nintendo Direct. Okay. Mis see naljakas oli? Ei, ma ei tea, millest sa räägid. Ma olen nii autost ilu. Nintendo Direct. See on asi. Iga kvartalini. Me oleme teinud nagu literaali kümneid episoode, kus me oleme rääkinud Nintendo Directedest. Ja siis Ragnar oli mina mäleta, mis kuupäevad nad on. Fucking kuupäevad. Millest sa räägid? Mis? Kes sa oled? Mis sa esindad? Kas Ragnar saad see Henrik saates enda samal? Pasted. Igatahes, selle Directi jooksul kuulutati välja nii mõnigi asi. Mm-hmm. Kõige olulisem neist esimene Bayonetta 3 gameplay video. Jah, see oli väga hea. Mm-hmm. See tekitas isu, et võibolla nüüd lõpuks on aeg võtta kogu seeria ette. Võibolla lõpuks on aeg alustada Bayonetta 2-ga, sest esimese on õnneks läbi teinud. Mm. Ma ei ole ühtegi mänginud. No nii, no siis on tõesti aeg. Õnneks on Switchi peal mõlemad olemas. Jaa. Ja kuna Bayonetta 3 on nii kui nii Switchi eksklusiiv, siis... On mõistlik võtta kogu seeri. Esimene mõistlik... osa vist on Xboxil ka äkki või? Ja PS4 peal. Jaa, esimene on Xbox... Ei, jaa. Nad ju tegid selle esimese osa selle
remastered versiooni ka õige. Ja teine on anyway ju Wii ja teine on Switchi U. ja... Wii U ja Switch. Nintendo eksklusiiv alates teisest osast. Sest muidu ilma Nintendota ei oleks seda mängu sündinud. Teist osa tähendab. Igades 2022 tõenäoliselt siis tuleb. Möllu saab nii nagu eelmistes osades. Veel üks oluline asi. Nintendo Switch Online, mis on siis nende võrguteenus, saab laienduse. Saab väga huvitava laienduse. See, et selle nimi on... mis siin ei ole kordi isegi kirjas, aga see on Nintendo Switch Online Expansion. Expansion pass. Või midagi siukest. NSO, oota, ma tahan teada. Sest see oli, DLC. Sest see oli nii loll. See oli nagu literali. Ja see on... Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack. Nagu... Bias, fuck DLC you. Fucking võrguteenusele. Lihtsalt kas või nimetage siis teisiti, ma ei tea, mingi Tier 2 või midagi siukest või Ultimate. Ei, tegelikult nagu veits häiris see, et nagu hakkad seda online teenust lahterdama, et siis pigem nagu lihtsalt ütle, et meil jah, tuleb see juurde, meil tõuseb X arv või X summa see teenuse lihtsalt. Mitte see, et me teeme expansioni, ja kui sa seda tahad, siis maksa rohkem. Ma ei tea. No, ühesõnaga põhimõtteliselt on võimalik seda sama asja serveerida kuidagi paremini, kui see, et see on, it's an expansion pack for fucking online service. Ja. See on loll. Aga mida see laiendus endaga kaasa toob, on see, et jõuavad Nintendo 64 mängud ja sega Mega Drive mängud. Genesis. Genesis on USA's. See ei puutu meisse, meil on Megadrive. Oota, sa tahad öelda, et Euroopa regiooni kontot saavadki Megadrive. Seda ma ei tea, aga ma eeldan, see oleks loogiline. Fuck, 50 hertsi mängi küll praegu mängida ei tahaks. Aa, see, et need on kõik on 50, jah. Ja. Most likely. Okei, okay, see on halb. Aga ei, selles suhtes, minu ajaks oli see nagu naljakas oli see Genesis sisse toomine. Et nagu miks või nagu need Sega Collectionid on ju igas variantis ja siis aga mitte sellises veel jah ei ma ei tea, selles suhtes et okay. ma ei oska võtab sõnatuks jah, nii hea teenus, et võtab sõnatuks et nagu kohati ebavajalik, aga no tore on ei ma lihtsalt mõtlen, et nad oleks võibolla võinud siis Nintendo 64 ja võibolla siis Gameboy mängud lisada tõsi, aga siis seda saavad nad teha expansion pack 2 joo huvitav, kas kunagi Gamecube mängud ka sinna jõuavad see on hea küsimus see oleks päris äge või siis nad lihtsalt remasteridavad neid üks aaval jah, ja küsivad 60 eurot tükki pealt see oleks loogilisem ja targem jah hakkad ära andma, ma ei tea, mingi kredi teenuses seda. Juu. Kes teeb nii? F-Zero't mingi 20 eurtsise aastatasuga mängida nagu juu. Osta kui 60-ga see. 20 ma arvan, et see läheb mingi 40 peale, kui sa tahad kõiki need asju. Ei tea, ma arvan, et nad väga palju selle expansion eest nagu ei saa küsida, aga... Et... 30 siis. Jah, et 30 aastas. No see on siuke talutav. Aga ma ütlen, et siis kui nad tahavad juba, mis see Xboxil ja Sonyl on mingi 70 eurtsi aasta. Aasta peale, ma ei tea. Et kui nad nii sinna juba tahavad küündida, et siis nad peavad ikka tõsiselt midagi head ka pakkuma. Jah. Splatoon 3 mingit trailerit näinati see story mode Return of the Mammalians. Keegi naaseb igas. See tüüp, kes seda sellest mängust rääkis, see oli nagu nii cringe minu mõnest. Tegi seda kolme. See oli päris... Siis mingi tuikus seal tähega. See oli naljakas selle pärast, et ta pidi nagu lõpetama seda. Seda ei katitud. Teisel pidi nagu selle lõpetama. Ja nüüd vaatame edasi. See oli väga Japanese thing. Yoko Taro, uus mäng jõuab switchi peale vist muudadesse kohtadesse ka aga direktis näed, et Voice of Cards The Isle Dragon Roars rollimäng, mis on täiesti kaardipõhine
see nägi isegi päris tuus. Mm. Selle demo on ka praegu Switchi peal olemas, yeah. Nii et tasub järgi vaadata. Disco Elysium Final Cut jõuab Switchi peale 12. oktoobril, digitaalselt. Ja mitte ainult Xboxile ka. Ja Xboxile ka, jah. Yeah. Füüsilised versioonid uue aasta alguses millalgi? Ma ei tea, mulle ei silma, et Xboxile tuleb füüsiline 9. november. No võibolla. No igates Switchi oma uue aasta alguses. Chocobo GP, sest see on asi, mida inimesed küsisid. Riksit lamp oli see. Mm-hmm. See oli küll siuke veits turn off. Final Fantasy Mario Kart põhimõtteliselt. Mm-hmm. See nägi suhteliselt jabur välja. Aga mitte nagu heas mõttes jabur, lihtsalt nagu mitte ükski asi ei meshinud. Et ma saan aru, et see on suksed erinevad valdkondade esindajad nii öelda. Uh-huh. Aga no Nintendo puhul on suurem osa on kõik nagu Mario tegelased, mis sobivad kokku oma vahel. Mõni Animal Crossing ja Zelda siia sinna, need nagu on okei. Okay. No see on ikkagi Nintendo IP. Yeah. Sega on ka teinud neid Sonic All-Star Racingud, seal on ka nagu ka veidramad, noh, mingi see... Kas on samas? No natukene on. Seal on, seal on need kõrdi Monkey Balli tüübid ja see Shenmue vend ja... Ah, see on selles vanemas 360 kaardis on küll, jah. Mm-hmm. Ja see Jet Set Radio. Jah, see on uues ja siis seal oli ainult Sooniku tegelikult. Yeah, aga no, see on ka ikkagi see, et on nagu sega IP-d on nagu kokku segatud. Seal on kuidagi paremini meshis igadesse. Yeah. Aga siin selle video oli lihtsalt what? Lihtsalt Chocobo ja mingid täiesti tundmatud tegelased, keda ma ei suutnud tuvastada, kes need on. Mm-hmm. Eks näis? Millalgi uuel aastal? Uuel aastal ilmub ka Kirby and Forgotten Land. Mis on põhimõtteliselt Mario Odyssey. Ainted Kirbyga. Yeah. Veel üks Kirby mäng. See suur roodane palju. Yeah. Neid pole ammu olnud. Ta ei olegi tegelikult samas. No, võibolla selle stiilis, aga Kirbyl on nagu iga aasta mingi kaks mängu. Kas on? Põhimõtteliselt. Ma mäletan, et viimane on Kirby minu mõelest oli mingi 3DS mäng. Kirby Games for Switch 1 oli tasuta isegi. Kirby Star Allies. See oli isegi 3DS peale. Oota, mis see Kirby võime seal Super Smashis oli? Neelas alla? Imepea neelab alla. Ta imepea neelab? Jah. Mm-hmm. Ja siis on... Literally. Literally, jah. See on nagu Kirby no, Super Võime. MS-12 saade all on. Mina ei tea, mida sina imemise ja neelab seal mõtled. Kirby imeb ja neelab. Kirby imeb ja neelab. Sa ei ole midagi valesti, jah. Mm-hmm. Ta ei tõmba kurku. Jah. Jah, nii on. Praegu kuulen kaugelt, et tulevikus vend kuulab seda saadet ja naerab selle koha veel hästi kohast. Miks? Sest iga koha kirjutab mulle, et ma nii noel, see nii hea nali, mul on see, et ma isegi mäletan saadet. Mis sa räägid? Ma olin nii mälus. What the fuck? 2019 Super Kirby Clash, 2020 Kirby Fighters 2. Absoluutselt ei ole kursis nendega. No iga aasta on ühesõnaga olnud üks uus Kirby mäng. Okay. Kirby Star Allies oli 2018. Mm-hmm. 2017. Oh, Jesus Christ. Nintendo Direct aprill 2017 kolm Kirby mängu kuulutate välja. Rich. Fucking rich. Rich. Kirby on uus Mario või? Kirby on juba ammu mööda läinselt. Minu mõelest Kirby mängi on äkki isegi rohkem või? Tea. Ei, Mario ikka peab rohkem või, see on nende põhi lüpsima siin. Mm-hmm. Kunagi vaata, kulutate välja selline asja nagu Project Triangle. No midagi oli jah. Yeah. Mm-hmm. Ja nüüd on selle nimi Triangle Strategy. Okei. Okay. Ja see tuleb ka millelgi välja, 2022 alguses. Nagu see oli ju see Octopathi... Jah, sõike spiritual successor. Just. See on tegi väga tuus välja. Ja nüüd on selle, no, selle demo põhjal ära timminud. Uh-huh. Metroid Dread sai uue traileri, mis tuleb ju kohe 8. oktoobril. Ja mis on päris tuus. Castlevania Advance Collection kuulutati ametlikult välja. Mis ilmus samal päeval isegi. Mis on, on nüüd jah, kõik Switchi peal olemas ja seal oli vist neli mängu. Jah. Jah. Kõik Game Boy Advance
need versioonid. Jah, igatahes. Ja siis terve posu muid asju, väiksemaid mänge ja Kirsiks tordil oli muidugi fakt, et Chris Prattis saab Mario. Jaa. What the fuck see? Ma nagu literally nagu naersin kõvaraga kodus. See, et selles filmis, mis nüüd Super Mario film, mis kunagi ilmub. Mm-hmm. Mida teeb Illumination, ehk siis kõrdi Minionid ja see... Speakable Me ja Sing. Ja. Aga sul on, sa teed filmi, kus sul on, mängib Chris Pratt, mängib Super Mariot ja siis sul on see sama mees, kes teeb aastaid juba aastakümneid Super Mario voice acti. Ja siis sa võtad selle nagu mingid kõrval osa tegema sinna. See teeb mingid kõrdi väiksemaid juppe. Ja. Samas ma kõtlen ette, et selles filmis on dialoog. See küll, jah. Ma räägime Super Mario voice actoris, kes on aastas seda teinud, mis on tema dialoog olnud aastaid. Hüüdlaused ja jee, et noh, ma saan aru, miks ta ei saa palgata. Ta on ikka rääkinud ka, et ma arvan, et saaks nagu lahendada. Aga... aga Chris Pratt on ka kogenud voice actor, see mõttes, et nendest Lego filmides ta tegi väga hea töö. Vaatame kohe, mida Martin ei veel teinud. Aga lihtsalt, kui ta hakkab seal nüüd Itaalia aksenti panema, siis see juba on jõus läbi kukkunud idee. Et... ei, tähendab, tema sobib sinna, aga kuna sunnivad talle peale Itaalia aksendi, siis see on suht crazy. See ei tööta nii. Ma ei tea, üldse kuidagi siuke... nagu tunne ei see film nagu veits meenu Hollywood ja nägemus klassikalisest loost, et kes seal veel olid mis näitas? Jack Black oli seal Jack Black tegi Bowserit Seth Rogen on Donkey Kong Anya Taylor-Joy on Princess Peach okay. Charlie Day oli va? Jaa. Oli, jah. Luigi Avaria vist ei ole minu mõelest see kõrdi Keegan teeb Toadi jah, väga veider see on mega veider sellest tuleb täiesti tavaline klassikaline animatsioon kõige tavalisema võimalikuma looga sest seda teeb Illumination minu mõelest oli kõrdi fail sellest, et kas ta alates kõrst kui nad ütlesid, et see on koostus Illuminationiga No, ta ei ole halb stuudio selle mõttes, aga nad võiksid jääda oma liistud juurde. The Speakable Me on ju väga, jah. No, see ongi see liist, mida nad lõid selles mõttes, et minust nad ei ole varem ju, või on juba teinud. On küll, nad tegid Grinchi filmi ka ju vahepeal. Nad on juba olemasolevat materjali ümber töötlenud. Ja siis see kuredi see, mis iganes, lombaks või... Looraks. Või? Looraks, jah. Ja see oli ka ju see Ruraltaal või mis ta oli. Ja või Dr. Seuss või mis Seuss, iganes. Okei, okay, no jah, eks on tähelki seda teed, et võtame asju ja teeme. Lihtsalt teeme mingit rämpsu. No, ei, no ootame ära, vaatame filmi ära. Ei pruugi rämps olla, aga hetkel nagu pigem suhtuks jahedamalt. Pigem, ei. Chris Pratt Marina. Jah, aga muidu... ei, vaata. Jah. Üldiselt muidu see. Täpselt nii. 2022 detsember. Mis te oli, jah. Tuleb see film välja. Teoreetiliselt. Nii, jah, pigem. Oh, boy! See oli väsitav. See oli Nintendo Direct. See oli esimene uudis, jah. The Last of Us'i sarjas näidati esimest pilti. Mis nägi välja nagu halb Photoshop. Mis nägi välja veits nagu suuke promotional material. Väga. Of a video game. Jah. See mõttes, et kui sa annad välja seriaalist foto, no siis tee seda nagu päriselt. Aga nad on lihtsalt võtnud tegelased, kes ilmselgelt, noh näitleja, kes olid green screen taustal ja pannud lihtsalt talle tausta sinna ette ja sa näed, et nad pole kompasiitil midagi sisse. Sa näed, et see ei lähe kokku lihtsalt. Et noh, ma saan aru promotional foto ja kõik see, aga sa näeb, ta saab halvem välja kui suvaline Last of Us 2 nagu kaader. Aga sa ei saa vastu vajalda, et Pedro Pascal näeb tagant päris Joel välja. No, enamus inimesed näevad tagant päris Joel välja. Kuklast. No. Kuklast. Enamus inimesed selle tagant ka väiksed lapsed, nooremad lapsed näevad välja kui Ellie. No, siin, no. Ma ei tea, see chick näeb välja veits nagu, mis ta oli see... teisest osast see rase. Tiina. Tiina, jah. Veits näeb Tiina moodi välja. Tiina ja Joel on an adventure Ei see nägi, sellega koos vist tuli see uudis ka et see Neil Druckmann siis lavastab vist ühe episoodi selles seriaalis muidu oli seal see Chernobyl
stsenarist on see showrunner ja üks vene reisjör, Beanbowl nimelise filmi reisjör, mis on nagu totaalne Euroopa arthouse. Ja jälle vastab sellist asja, mis on väga tore. Pole midagi kunstilisemat kui te lastavas. Jah, jah, jah. Eriti aga... need seenid, kus need kõrdi klikkerid su kõri lahti rebivad. Teine sa lavastasid seal post-war Russia elu, masendus, depressioon, lapsed suurim ja nüüd sa lähed selle peale. Aga vist, et see kombo, mis seal on HBO ja see Greg Massin või ma saan ja siis see Venerator ja need näitlejad, see kombo pole meeldib hetkel. Mul pole Pascali vastu mitte midagi. Enamus inimestele ta ju tegelikult ju Mandalorianis meeldis ja seal ta mängis ainult oma häälega enam ei olnud. Ja kõik armastavad teda nii selles droonide mängus ka. Ja ma ei tea, miks inimesed vihkavad seda. Kohe kui see uudis välja tuli, ma nägin Twitteris ja Facebooki kommentaare, mis kohe, mis on jumal, ta ei sobi, mis käst. No andke võimalus selle koha pealt, ta on näitleja. Ta ei mängi ainult mingi hispaaniaks endiga, nagu ta tegi selles droonide mängus. Ta on näitleja. Kes Pascal? No jah. Enamus inimesed eeldavad, et Mandalorian ja... Ta teeb, no täpselt, Mandalorian on puhas mingi inglise keel. Narkoses mängis ja... No täpselt, noh. Ta on näitleja, ta ilmselgelt ei mängi ainult mingi mehikoks endiga, nagu sa aru selle. Hey, Eli, let's go eat some tacos! No jah, see ei ole üldis nii. Gringo, let's do some... Gringo! Ja veel enam, there are some clicker gringos there! Bella Ramsey. Bella Ramsey, jah. Mis on nii, nagu... Enamus inimesed teavad seda näitleja, et Jurnalide mängus, kus ta oli mingi 4 aastat noorem. Ta oli mingi laps, ta on täiskasvanud inimene vasti praegu või on juba täiskasvanud inimene. Vaatame ka. Ta ei saa ole täiskasvanud inimest, ta mängid noort neid. Aga point on selles, et me nägime teda ju lapseohtu rolli, siis kus ta mängis... 17. No 17 ja seal ta oli mingi 14, vaatame. Inimesed arenevad ka, et noh. Tõesti või? Okei, mitte kõik inimesed. Jah, on õigus. Okei. Sa istud ühe taandvare nüüd kõrval siin praegu. Ja see ei ole mina. Aa, sa eks tennist? See. Vaata, kui lühikeseks see post on jäänud seal. Aa, sa räägid meie vaatajatest. Standist, fucking telefon. Ära ründa meie vaatajat. Appikene, see on väga ruud. Meie nii ei arva. See on Allan ei esinda meie ülejäänud arvamusi. Jätame arvamus enda. Täiesti kootav. Tegelikult ma otsin ennast. Me lükkasime siin. Me nägime bussi ja lükkasime siin. Räägime taand arenemisest. Marvel kaevab kohtusse enda tegelaste kaasautoreid. Et ei peaks nagu õigused jagama nendega. Sest nende Spider-Mani õiguste omanik juba esitas selle Sabina või midagi laadselt, et õigused tagasi saada. Ja siis Marvel mingi suva, meil on raha. Jah. Stan Lee, Steve Ditko, Gene Colani ja paljud teiste lähedastele ja järglastele on esitatud siis kohtuasjad. Et jõu, me nüüd tahaks neid tegelesi endale. Te ei saa enam mitte sittagi. And that's it. Okei. Ma kui muidugi siir, et loodan, et nad ei saa neid kätte. Miks peaks korporatsioon üle võtma teiste inimeste, no mitte töö, aga nende lähedastelt selle, millele neil on nagu õigus mingil määral. Maksku raha, neil raha on. Elame pimedul ajajoonel. Me elame ühiskonnas. Me elame ühiskonnas, oi plää, millises ühiskonnas me elame. Me elame kapitalistlikus ühiskonnas. Me elame kapitalistlikus ühiskonnas, kus jätkates kohtuasjadega sa saad maksta 18 miljonit dollarit, et kokku lepid, et okei, oleme sõbrad edasi. Vahepeal oli Activision Blizzard sai mingi uue kohtuasja selle sama kamma jaaga ja siis käidigi välja, et 18 milli, ta või? Per nägu või? Ei, kokku. See oli jää see kohtuväline settlement. Kohtuväline kokkulepe. Ehk siis lükati revolver kuklasse öelda, et 18 milli või mitte midagi. Millest see süüdistus seisnes?
või kes selle see oli mingi USA valitsuse mingi komisjon oli jah yeah, täpselt jah yeah. Equal Employment Opportunity Commission ahah okei okay. No jah ütleme ammu teada fakt on see et raha räägib raha mängib oma rolli ja kui sul on raha siis pole probleemi mm-hmm. Eelmisel aastal Activision puudub õiglus puudub õiglus kaks jah yeah. Eelmisel aastal Activision Blizzardi tulud olid 8 miljardit, 2,1 miljardit. Juunikuus Bobby Kotick sai 155 milli boonust. Aha, kõigest. Mhm. Siis vaatad 18 milli. Aha. Väike kokkuleppe ja deal. Kujutan ette, et see mingi 155 milli, mis ta boonuseks saab, see on võibolla meie mingi kogu elunistus elupalk ei ole kogu elugi kogu elupalk hui kui seda ei küüni isegi ligi lähedale ma arvan küll aga võibolla on käega katsutavamad sellised asjad nagu PS Plus mängud oktoobris mis väidetavalt lekke kohaselt on Hell Let Loose PS5 peal mida me just rääksime mis ilmub tähendab varem rääksime Mortal Kombat X PS4 peal ja PGA Tour 2K21 ka PS4 peal okei okay. Kas Xbox asju ei ole veel? Ei ole tähele pannud, aga vaata aga täna on ei ju 28. Täna on üpriski hiline. Games with Gold oktober 2021 20 minutit tagasi. Gamespotis on üleval. Games with Gold mängud Aero, see on rütmimäng, see on hästi tuus. Hover Castlevania Harmony of Despair ja Resident Evil Code Veronica X. Mis okei okay, valik. Jah. Yeah. Aerot mängige. Aero on väga tuus. Hell Let Loose oli... Ma mängisin PC peal mingit alfat või midagi. See on mitte essugi aru. Aga tundus äge. See on mingi meeskonna pataljoni juhtimine ringi ja tundus nagu asi, mida mängida, kui on aega selleks, et sinna süvened. Et, aga see on huvitav, samas kas seda on enne ka olnud, et no, PlayStation 5 ajal, ma ei tea, kas enam on olnud, aga nii. PlayStation 4 ajal, et sul juba launchi ajal tuleb mäng otse PS Plusi. PS5 peal on olnud seda. On, mis see oli? Odd World on olnud. Odd World, ja siis ma eeldan, et päris mitu asja. Okei. Fucking see, noh, Bugsnax. Okei. Okay. Nad põhimõtteliselt alustasid kohe suure pauguga. Jaa, õige. Mm-hmm. See oli ju launch mäng. Ja see mäng, mida te kõik mängisite. Natukene mängisid. Reigelt. Peaks läbi tegema selle äkki. Iga nädal vahetus käin Steni juures külas, siis mängin Bugsnaxi. See külas käin. Tal ei ole PS5. Jeesus Kristus. Sul ka ei ole. Ära tuleta talle meelde. See on niigi raske. Ära pure, siis ma ei tule sinu juurde Bugsnaxi mängida. Ei, no pead käin. Ei kõlba või? Sa tahad öelda, et sa oled minust parem või? Käib pekkine. Mõnigi on parem. Streami parem oma kuskilt kanalist. Ma vaatan seda head. Meil on me... Ühiskonnas. Seda ka. Aasta 2021 võib streamida ka. Sa ei pead sõpradid minema seda pärast. Oi, jeesus. Streamimine. Kuidas sa siis suhtled? Ei suhtlegi. Mingi on. Terapaatilised. Mida tahtsid öelda? Ei. Ütle eile. Eile. Ma just eile hakkasin mõtlema, kas see on aksepteeritav, kui sa jood kodus, oled üksi kodus, jood. Nii. Aga samas sa vaatad striimi ja striimer ka joob. Ja siis sa chatid temaga seal chatis aegalt. Kas sa ei teegi? Kas see kvalifitseerub peona? Jah. Mõtlegi. Lihtsalt see on see, et sa oled see peo külaline, kes ei ole kutsutud. Sa tungid ise peale. Sa oled pervert taknud aga või? Kui see küsimus oleks seisnud selles, et kas see on okei, okay, et sina, kui täiskasvanud inimene vaatab mingi streami ja joob, siis jah. Aga sa mainis sinna otsa selle peo, see on see, et ei mõtlen, kas see nagu muudab selle vähem imelikumaks, et sa oled üksinda kodus ja jood alkoholi. Kas see nagu muudab selle situatsiooni vähem problemaatilisemaks?
kui sa teed seda iga jumala õhtu, siis, siis ma, ei muuda. Võib-olla siis ütleks, sõnastaks selle niimoodi, et sa vaatad striimi, sa jood, see, kes striimib, joob, sa suhtled chatis ja chatis inimesed ka joovad. Mm-hmm. Siis see on pidu. See on koroona pidu. Ei ole, siis see on koroona isolatsiooni pidu. Ja kui kõik on meed, siis on vorsti pidu. Jah. Nii on. See oli päris hea film ka. Okei. Vaatame Battlefield 2042 Open Beta kuupäevad on nüüd ametlikud no. Ja need on 8. oktoober ja kuni 10. oktoober mm. See on pre-order Pre-order hakkab 6. oktoober. Ai, ma mõtlen, et need, kes pre-orderd on teinud või oli open ei, open on 8. Okei. Ja siis preloading on preorder juba siis 5. oktoobril. Mm. Ah, ei, vabandust, kõik saavad preloadida. Okei. Kusjuures ma üks päev proovisin korraks Battlefield 4 multiplayerit. Noh, multiplayer elab väga aktiivselt seal, aga fuck, mitte midagi ei saa aru lihtsalt. Okei. Okay. Lihtsalt sa spoonid kuskile ja siin lastakse koheselt maha. Hold the phone. Kas siin tuli praegu... Hot from the presses, äärmiselt oluline uudis. Allan, see on sulle. No ma tean, nii. Et see sulle meeldib. No nii, tulla. Täna, podcast ilmumise päeval, 30. septembril, jõuab Xbox Game Passi üks äärmiselt tuline tiitel. Marvel's Avengers. Ah, oh, fuck, ma lootsin, et Peppa the Pig. Ja mul on Marveli mäng Avengers olemas. No siis on pekkis. Siis ei ole millestki rõõmud. Ma lootsin siis... Palju sa mängisid seda? Xbox peal? Mingi 4-5 tundi. Jaa, okei. Siis polegi nagu... Mikki tegin läbi selle baas osa nii-öelda. Ma vahepeal olen mõelnud, et võiks uuesti installida ja nagu lõpuni teha või nii. Mhm. See ei näe väga entusiastlik veel seda öeldes, nii et ei, ma ei usu sinust. Mul jäi see... See ei ole entusiastlik. Ei ole, jah. Mul jäi see pooleli kuskil seal selle viimase, ei nüüd seks eelviimase, selle kuridi fucking Hawkeye kampaania viimases osas vist. Ma saad ikka eriti tubli on. Need kõik tegemata. Mingi uudis ei vahepeal silma, et see studio, kes teeb seda Perfect Darki või? Jah. Square Enix Ei, see ei ole Square Enixi mäng, see on selle, mis see Xboxi studio oli, kes seda tegi. Mitte Rare ka, see mingi uus studio. Ühesõnaga, need hakkavad Crystal Dynamicsiga koostööd tegema, et see mäng tuua siis mängijateni. Oota, mis mäng ma ei ole? Square annab välja ja Crystal Dynamics teeb. Ei, Microsoft annab välja, Microsoft veidi teeb ja Crystal Dynamics teeb kõik üle. Crystal teeb vahelduseks mänge, mis ei ole Square poolt välja antud. Toho tille. Igades, nüüd me jõuame ametliku viimase uudiseni, mis oli dokumentis kirjas. Kas te teate, et küpsist eest saab küsida lausa 1000 taala? Sa mõtled, see mäng küpsis, või? Ei. ei, sa ostad paki Oreos küpsiseid. Okei. Okay. Pokemoni teemalisi küpsiseid. Limiteeritud see kõrval. Ja siis miski pärast on äärmiselt haruldased Mew pildiga küpsised. Sest Mew ongi haruldane. Ja siis sa leiad sealt küpsise pakist Mew pildiga küpsise, paned selle eraldi karpi, paned selle eBayse, küsid tonni. Ja inimesed maksavad. Pole paha. Saad küpsise eest tonni. Uh-huh. Ma ei tea, palju kuridi pakk Oreast maksab. Kus nad müüd? Kas Eestis müüd? Ei, ma ei usu, et Eestis müüks neid. No muidu see pakk maksab, ma ei tea, mingi siuke 2-3 euri, ma arvan. Why the fuck keegi maksaks tonni küpsise eest? Mew küpsise eest. Mida fucki? Ja siis sööb ära selle. No, küsimus on selles, et miks ta maksab, küsimus on selles, et miks me juba ei muretse endale neid 2-3 euroga, et me saaksime neid maha müüa lollidele, kes ostavad neid 1000 euroga. Sest meid ei müüda neid. No jah, täpselt.
aga küsime selle selles , et miks inimesed osavad imelikku asju , küsime selles , et kuidas meie saaksime raha teenida sellega. Mm-hmm. Jah, nagu sa ütlesid ka, et me elame kapitalistlikus ühiskonnas, et mm-hmm. siis... Rõhksõna ühiskonnas. Ühiskonnas just, et siis põhimõtteliselt iga asjaga sa saad eriti nüüd COVID ajal praktiselt kõigega sa saad raha teenida ja päris hästi. See, et inimesed on nõus maksma. Kapitalistlikus ühiskonnas enam ei ole mingi minu välja mõeldis. Ei, see kindlasti mitte. Ei, ma lihtsalt ütlen, et sain ütlesid seda, et tarbimisühiskond, et lihtsalt müüd kõike. Mm. Absoluutselt kõike. Ma ei imestaks, kui, ma ei tea, Sten paneks enda kõrvaklapid mingi kõrvavaiguga eBayse müük ja need läheks 200 000-ga. Mm, kindlasti, jah. Mingi fänn ostaks ära, nüüd kindlasti. Mhm. Steni fänn ostab 200 000 kõrra. Miks me peaksin nüüd eBayse panema? No, miks mitte? Miks mitte lihtsalt osta.ee-se? Tundult lihtsam on jõuda. No, rohkem raha dokis, saada vahelt. Okidokisse, jah. Okidokisse võib jää rohkelt raha küsida. Kuldsesse pörsis. Soov. Lähme tagasi 90. Soov. Õhtu lähe mingi veerule lihtsalt. Sten müüb kõrvakla. Ja. Sinna kordi kuulutuste keskele. Ja, füüsilisse lehte täpselt. Sõksed olid uudised. Jah. Ma ei tea, mis veel rääkida. Bond ilmub kohe. Bond on juba saate ilmumise päeval. On õhtul. Õhtul kell 7. Vaatan, vaatan seda mina. Coca-Cola plaasas. Saal on välja mõidu peamiselt. Ei vaata veel. Üritan minna kosmosesse vaatama seda Free Guide või mis ta oli see. Oh fuck, see oli ka film, jah. See on hea. Mustan selle ära juba. Okei. Hästi lõbu see tore. Sest see läks kuidagi nagu radarjalt nii läbi. Ma teadsin, et ta millalgi tuleb, siis ma vaatsin, et see on juba kosmoses mingi üle kuu aja olnud. Ja, õnneks kosmos hoiab hästi pikalt. Nii. Meil on sinna ja, nüüd hoiab hästi pikalt. Sest neil ei käi seal väga kedagi. Ja, ei, ta foorum siin mõni jooks, sest ta on edukus. Mm. Ja kõik vaatsid seda. Ja. Tõesti väga fun film. Mm-hmm. Kõik vaatsid, sellepärast ta veel kestab. Mm-hmm. Rainer Neos viskab vaikselt üle. Ta varsti võiks hakata mingi teise rolli tegema ka. Ma ei tea, Deadpool ei nagu hea. Et... Ja, Deadpool ei teistmoodi, see on nüüd nägu jälle kunagi, aga siin on nüüd see, et sa... Aga see mõte näo mõttes nagu viskab üle, jah? Ei, et ta on ühtemoodi roll, et sa ootad nagu Free Guide seda, et hakkaks ühel hetkel räigelt ropendama. Mm-hmm. Aga tahtan, PG siis ei tule seda kunagi. Mm-hmm. Ja ma ei tea, nagu üks sõber ütles ka, et keegi kuskil otsustas, et Ryan Reynolds on naljakas. Ma ei sellega päris nõus, ta on naljakas, aga ta on näo miimika. Ei ole usutav. Asi pole usutav, sest ta ei ole niivõrd hea näo miimikaga näitleja, kui ta arvab, et ta on. Mm-hmm. Sest kui sa vaatad Deadpooli, ta mängib puhtat häälega ja see on naljakas. Ja. Aga kui sa vaatad kahte asja koos, ta tegelikult ei ole niivõrd hea. Ta ei ole mingisugune uus, mis iganes, no Jim Carrey, no ilmselt, et ta ei ole. Aga ta on hea näitleja endiselt, aga ta võiks mingi rollide vahelduse sisse tuua. Aga endiselt Free Guy on lahe, seda ma soovitan. Võt siis. Mitmes kuridi Craigi Bonson? 25. Ametlikult. Craigi? Craigi või? Yeah. Viies. Okei. Okay. Lihtsalt palju. Ikka päris palju. Ma olen ühte näinud ainult. Kui siin on Royal Quantum of Solace, Skyfall, Spectre ja siis nüüd. Skyfall, jah. Mis esimene oli? Casino Royale. Casino Royale, jah. Ja see järgmine, mis seal tuli? Quantum of Solace. Ma olen Quantum of Solace. Seda ma olen ka näinud. See mulle isegi meeldis olgu, et kõik vihkad seda. See oli nagu, okei. Skyfall oli meisse teos. Spectre oli kohutavalt igav jamamine. Ma pole uuesti vaadanud viimased kuus aastat seda midagi. Peaks Skyfalli vaatama, pole näinud. See oli väga, väga, väga hea. Peaks kõik ära vaatama. Need on palju. Enne neljapäeva. Enne tänast. Vaata siis kõik ära. Ei, ma ütlesin, jah. Vaata see non-Neon filmid ära, eks siis sa võibad 25 põhifilmi. Fan-cutid, YouTube'i fan-made filmid, animatsioonid, videomängud. 25 põhifilmi ja siis on kolm filmi veel, mis on non-Neon omad. Siis Ragnari Directors Cut ka. Jah, täpselt. Peaks lihtsalt kuridi Everything or Nothingi läbi mängima lõpuks. GoldenEye võiks ka tulla uuesti. See ei viitsi. Ei viitsi. Peaks oma PlayStation 1 tööle panema ja World's Not Enough ja 007 Racing ja tomorrow never dies uuesti mängima. 007 kart. Mm-hmm, ja Racing oli juba väga hea. Meil ta oli raske, aga tomorrow never dies oli PlayStation 1 peal väga hea. Tomorrow never dies. Aga hea, tüüni tavasite. Ja. Ja. Meeldis. Ja, väga. Ja. Tõesti.
ja ei, ei nõustu kriitikaga. Ei, tüün. Ei, no teda on universaalselt on taevani kiidetud. Euroopas ta on korralikult juba teeninud. USA-s tuleb alles, issand jumal, oktoobris kuskil veel. Ma selles suhtes tahaks seda uuesti vaadata. Ma ütlen, et see, no ma läksin esimese nädalal, nädalavahetusel läksin vaatama väga vale aeg kinno vaatama minekuks. Lihtsalt palju rahvast oli ja siis no, nagu okay. inimesed peal. Mulle meeldib see, et inimesed ostavad kinno minekuks õlut. Nad kulistavad selle 0,3 pudeli nagu hetkega alla ja siis 10 minuti pärast hakkavad nad lihtsalt peldiku vahet siia värdama. Fakt see käib nii värvidele. Kahe ja poole tunnis filmi vaatama. Ja. Ja Bond kestab peaga 3 tundi. Ja siis on need inimesed, kes... Fakt, kes tuleb kuse pudeliga minna. Ja siis need, kes filmile hilinevad 30 minutit, need on nagu eriti praistlased. Miks sa tuled sinna siis? Ei, mõtled, see 2,5 tundi suva. See on see, et sa paned nagu telefoni selle flashlighti paned põlema, siis otsid kohta. Peeter, kuule, ma ei leianda kohta, kus sa tead ka üldse, kus need on? Sul oli nii. Põhimõtteliselt, jah. Mingi flashlightid lihtsalt pandi põlema. Kuule, ma ei leianda kohta, kus ma... Pohu, et sul on nagu pool saale tühit raista maha lihtsalt. Nii kõled ileks. Ei, no ma saan aru, miks sulle kinnase meeldi käia, kus sa kogemused on. Ei, aga no selles suhtes, et film oli nagu ikkagi hea, et aga lihtsalt ma ütlen, et ma juba suutsin nagu harjuda selle mõttega, et kurat, aga kas kosmose kinos või üldse kinos ongi niimoodi, et ma saan, kui ma Shang-Chi'd käisin vaatamas, et siis oli 10 inimest. Sa mõtlesin, et päris hea niimoodi filmi vaadata. Jaa, põhimõtteliselt kosmos ongi nii. Et kui sa käid nüüd iSense'is või kuskil Apollo kinos, siis suuremate saalidesse ja seal on rahvast täis, mõttes, aga kosmoses on hea minna. No mul on sinna hea minna, sest ma saan rattaga sinna minna, ma saan ratta sinna ette ja seal ongi nagu... Vaad sa vaatsegi tüüni seal või... Jah. Okay. Aga ikkagi halb kogemus. Ei, no selles suhtes seal oligi lihtsalt see, et noh, tüün oli nii uus film ja teised kinod olid ju paksult, või noh, piletid olid ju välja müüdud enamasti või ei anda. Ei olnud, okei. Okay. Ma ei tea, lihtsalt kosmos oli ka kuidagi päris täis. See on universum, mis sina ole piletid välja püüdud. No, nii palju kui saab. No, see kest asja pole olnud alates eelmise aast märtsist. Ripperino. Piletid ei, jah, suht. Piletid ei müüda. Mis see keskmine saali täitumus praegult on? 2. Nüüd on parem tänu tüünile ja vee peale ja nüüd pont tuleb ka peale. Nüüd on ikka julmalt parem. Sest noh, kosmos ma tean, et oli ka siis suht tühi, kui koronat ei olnud. Et see on nagu kogu aeg siuke insta lihtsalt nagu tühi kino olnud. Aga ta on armas kino. Mulle väga meeldib see kino. Ei, ma lähen sinna tüüni uuesti vaatama. Minu teada on endiselt ju kosmose ekraan, vabariigi suurim ekraan. Ta on nii suurem kui iSense. Sellega seoses mul oli Shang-Chi'd vaadata, see oli hästi naljaks kogemus. Vaata, kui ma olen harjunud terve COVID ja noh, enne ka seda telekast vaatama, siis minu nagu vaatenurk oli või see vaatepunkt oli ainult nagu keskele kogu aeg. Ja siis oligi see, et keset filmi vaatan natukene kõrgemal. Seal toimub ka midagi. Vaatad keskele ja ütled, seal on ka pilt. Et siuke hästi harjumatu. No tegelikult IMAXi ekraan on nagu võrreldes mingi selle Foorum Cinema ja Solaris kino. Need on jõhkralt suur. Ma ei ole nii ammu käinud, vaata mul väga... Tegelikult Apollo kino see suur saal on ka mega suur. Saal on suur või ekraan on suur. Ma pean uuesti minema sinna, et aru saada sellest. Kuskil kunagi see... Millise? Millise niist? Et milline on suurim siis lõpuks. Aga vist peaks olema kosmos sama ikkagi. Aga ma tahan jah tüüni seal uuesti vaadata puhtalt sellepärast, et võimalikult suur ekraani näha. Kuigi on kahju, et seal enam IMAXit pole, aga mingi T1 ka ei viitsi minna sellepärast. Ütleme niimoodi, et tüüni puhul on suhteliselt must have esimene kogemus saada kinos. Sest lihtsalt see audio. See on ikka see pass, mis seda nii käib. Kõneldi fucking Bondi ja tüüni pressikad on IMAXis. Fucking T1. T1. See on mingi ghost town. Ja kui ma läksin tüüni, siis see on nagu paar inimest kõndis. Pane ritsikad, kui T1 lähed. See oli literali sama.
seal saab mingi post-apa filmi salvestada põhimõtteliselt. Ja, põhimõtteliselt küll. Tuleda nägu seda, et elektrik kokku hoida. Ma arvan, et kui Andri oleks mängutööd T1 korraldanud, siis nad oleks ilmselt tööd peale maksnud Andrile. Need oleks kogu hoone olnud. Ja lihtsalt võta tee, palun. Lihtsalt, palun. Kasvi need 200-300 inimest, et lihtsalt palun. Et oleksid nädal aegel. T1 poleks kunagi nii palju rahvast nänki varem. Ilmselt küll, jah. Aga uus Bond peaks ka. Uue Bondiga nad ikka levita ja siis kogu maailm on valmis nagu hulluks minema. Mm-hmm. UK see ennustatakse, et esimesel nädalal veel nädalavahetusel 90% piletidest, mida üldse ostatakse UK-s, on Bondile. Mm-hmm. Ja UK kinod siis Londonis ja suuremates piirkondades muretsevad uusi töötajaid endale, et kogu seda koormus vastu võtta. Mm-hmm. Ennustavad nad siis eelmüügi põhjal. Ennustavad, et James Bond isiklikult tuleb läbi ekraani ja imeb ja neileb alla. Ja muutub Kirbyks. Nagu Kirby, jah. Jah, täpselt nii. Aga Bond on see päästerõnges, mida kõik praegu ootavad ja eeldavad, et see on seda. No, mis on mingi huvitav, see on praegu 3-tunnine film. Mm-hmm. Aga ma olen, et see ei takista, sest Endgame oli ka mingi 3 plus midagi. End my game. Endgameist rääkides endime selle episoodi ka ära. Ilus eesti keels. Mm-hmm. Lihtsalt game endime täiega. Lõpetame selle mängu. Nagu disconnectime täiega. Nice. Aitäh sulle, Alan. Ja. Ciao. Ciao.